العظيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dengan limpahan taufik dan hidayahnya jualah sehingga dapatlah kita berhadir menuntut ilmu agama di dalam masjid ini, mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga terus-menerus Allah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Halaman 11. Baris ketujuh dihitung mulai bawah. Baris ketujuh dihitung mulai bawah. Keempat tu nah. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Keempat, nomor keempat daripada yang membatalkan wudu, menjabat kubul. Menjabat ni menjapai. Kubul itu ialah kemaluan yang di muka, baik kemaluan laki-laki ataupun kemaluan perempuan. Menjapai kemaluan itu termasuk membatalkan wudu. Kita nih, dengan tangan kita menjapai lampun kita jua, batal wudu kita. Nah, kubul itu kemaluan nang di muka. Amun ampun laki-laki ngarannya zakar, lamun ampun bebinian ngarannya faraj, bahasa Arabnya nih. Bahasa Banjarnya tahu aja pian tu berataan, kada usah disambat lagi. Menjabat kubul, menjapai. Atau halaqah dubur manusia. Atau halaqah dubur manusia. Halaqah tu bae. Kalau dubur tu dulu kemaluan nang di belakang, lubang burit bahasa kitanya. Halaqah tu iya nang, nah, nang bisa bakantup, bisa babuka. Bila kita bahera, tabuka nitu. Bila kita tuntung bahera, takantup, takantup. Itu namanya halaqah, nang bulat di sekitar lubang nang bisa bakantup, bisa babuka tu. Itu namanya halaqah. Halaqah dubur. Dubur tu lubang burit manusia. Lamun urang nang, ujar habar jua, nang sudah meninggal dunia tu kada takantup lagi, kada takantup lagi, kada tatutup lagi kah? Nah, itu. Berarti kalau menjapai pipi burit kada batal lagi. Menjapai kulit pipi burit, Kada batal. Tapi kalau menjapai itunya halaqahnya gasan, minta maaf, gasan mamaget kotoran. Nah, itu batal. Ini baik kita menjapai kamaluan kita sendiri lah nang batal atau menjapai kamaluan kawan kita nanya nang batal. Asal sesama jenis lah. Misalnya pian sama bebinian. Pian sama bebinian begatukan sebenarnya kada batal lah. Kada batal, maka begatukan kulit besalaman kada batal lah. Tapi ketika pian menjapai kamaluan kawan pian bebinian jua, kamaluannya dijapai, piannya nang batal, inyanya kada batal wudu. Nang menjapai nang batal. Piannya lawan kawan pian bebinian jua kan bejabat tangan kada batal, ya kalo. Tapi ketika pian menjapai lubang buritnya kawan, apa jua lah, menjapai kadada gawian, contoh aja, menjapai, contohnya misalnya kawan apa kah, misalnya ya kalo sakit burit kah, lalu kita maubati ya kalo, lalu tajapai lubang burit kawan tuh, pian bawudu, batal wudu pian. Kawan pian misalnya sudah wudu, kada batal wudunya. Jadi nang manjapai nang batal, nang dijapai kada batal. Atau misalnya pian imbah tuntung bawudu, imbah tuntung bawudu, sakalinya anak pian misalnya handak bakamih, anak pian nang halus handak bakamih, kamihakan ai di WC, pian tajapai kamaluannya kalo tah, kamaluan anak pian kalo tah, batal wudu pian. Handak sumbahyang bawudu pulang basa, tajapai kamaluan, kecuali pian bakaus tangan. Kaus tangan kada tajapai kulitnya. Tapi biasanya ibu-ibu kada pakai kaus tangannya lah, membasuhi bahera, membasuhi bakamih anak tu kan tajapai lubang buritnya, membasuhi bahera, membasuhi bakamih tajapai nang kamaluan anak pian atau cucu pian, maka itu batal wudu pian. Atau bisa jua kan kita nih bisi kuitan, misalnya kuitan sudah tuha ya kalo, kada kawa lagi bejalan, kita angkat bila sidin handak bahera, kita angkat ka WC, lalu kita basuhi jua. Kada papa kita membasuhi nang kuitan kita jua, tajapai kamaluan sidin, batal pang wudu kita. Wudu kita batal. Tajapai kamaluan nang di muka atau nang di belakang, cuma nang di muka tadi. Nah, ini amun kada diperjelas pian nang mana bagian nang batal tu nang mana. Ulun handak menyampaiakan, ya, tapi asa supan-supan aja jua nah. Handak disampaiakan, tapi nah kada paham nah. Terserah aja imbah ulun sampaiakan ni pian sambat ulun carubu kah apa lagi lah. Cuman ulun menyampaiakan aja. Ngarannya kubul, bukan. Arti kubul ni kamaluan laki-laki kah, kamaluan bini-bini kah? Cuman kamaluan di muka. Kalau laki-laki disebut dengan zakar. Nah, ya apa contohnya ni lah? Ini pian terserah pian aja, ulun ni sampai carubu apa lah. Ini anggaplah mikrofon ni kan ampun laki-laki nah. Nah, jadi nang ngarannya nang batal dijapai itu, Bu lah, mulai kupalanya nih sampai pahabisan awaknya nih batal. Biginya kada batal. Biginya kada batal. Apa lagi? Bulunya kada batal. Apalagi ari-arinya kada batal. Jadi pian mambasuhi anak pian bakamih. Amun tajapai batangnya, mulai kupalanya sampai, pokoknya batangnya termasuk kupalanya, itu nang membatalkan wudu pian. Lamun tajapai biginya, kada batal. Amun tajapai, tapi kada berambut pang, itu kakanakan tu ya Allah, kada bisi bulu ari-ari. Terus, nah itu nang membatalkan itu bagian itu, bagian nang batangnya itu. Nah, kada termasuk biginya, kada termasuk apa, bulu ari-arinya termasuk. Nah, itu. Kemudian kalau bebinian kamaluan, nah, minta maaf lah, nyampaiakan pulang nah. Kamaluan bebinian itu mana tadi lah? Mana nih? Saya ada tadi lah. Oh, dari sini tadi. Yaitu ini dalam kitab lah, pertemuan antara dua bibirnya aja, nah, pian paham aja mun pian gitu. Pertemuan antara dua bibirnya. Kaya ulun mencontohakan ngalihnya, mencontohakan ini lah. Nah, kan bebibir kalau itu ada tepinya kalau lah di antara lubangnya tuh dua bibirnya. Nah, di mulai dua pinggir-pinggirnya itu termasuk kaya nang di dalamnya. Ngitu nang batal menjapai. Nah, dua bibirnya aja, termasuk nang di dalamnya. Nang selain itu kada batal menjapai. Jadi mun bagaru di selangkangan aja bagaru gatal, kada terjapai ngitu berarti kada batal wudu. Nah, pulang menjapainya ni lah, menjapainya ni dengan tapak tangan ni nah, tapak tangan. Nih, saan ni nah, ni tapak tangan, ni tapak tangan disambungakan lalu ditekan, nang mana nang kada kelihatan, nang mana nang kada kelihatan ngintu bila dijapaiakan ke kamaluan tadi nang batal. Berarti kalau ngini kada batal. Ini contohnya misalnya kamaluan lalu bagaru pakai ini kada batal. Tapi mun bagaru pakai ini batal. Jadi dengan batin telapak tangan, bahasa kitabnya itu artinya batin telapak, perut telapak tangan dan perut ibu jari. Nah, bila disambungkan kayak ini, di mana nang kada kelihatan? Kalau ini kan kelihatan nih, berarti kalau menggaru, menggaru pakai ini kada batal belum. Menjapai pakai ini kada batal. Nah, bila kayak ini. Nah, mana nang tasampuk, nah, mana nang, nah, nang itu nang bila dijapaiakan ke kamaluan tu batal. Berarti kalau ini kada batal. Menggaru misalnya, hanya menggaru ini anggaplah kamaluan, nah, menggaru pakai ini kada batal. Jadi nang batalnya tu ini nah, nah, mana nang tasampuk nah, baik tangan kanan atau tangan kiri ini menjapai, itu nang batal wudu. Apalagi misalnya menggaru kamaluan pakai batis, kan batal. Ya apa lih menggaru pakai batis? Nah, itu. Ulangi tadi lah. Keempat, menjabat kubul kamaluan nang di muka atau halaqah dubur, lubang burit manusia, dengan tapak tangan dan perut jari. Nah, tapak tangan itu ya, ini tapak tangan tuh ulah ini nah. Nah, nang ini nah, ini tapak tangan ngarannya nah. Nah. Tapak tangan. Perut jari itu ya ini, ini nah, ini perut jari nah, nah perut jari. Nah, ini perut jari. Baik tangan kanan atau tangan kiri, tapak tangan ini, perut jari ini. Nah. Bila ngini tagatuk kamaluan, batal. Bila ngini nah tagatuk kamaluan, batal. Bila ngini kada, kada batal. Menggatuk pakai ini, maksudnya menggaru, menggaru kada batal. Atau misalnya pakai ini tadi, atau pakai siku menggaru, kada batal. Dengan tapak tangan dan perut jari. Sama ada daripada kubul sendiri atau lainnya. Kemaluan sendiri nih, kita tuh menyapai dengan tapak tangan kita atau perut jari kita akan kemaluan sorang, batal wudu kita. Atau lainnya tadi, atau lainnya, atau kemaluan orang lain kita japai, kita nang batal. Tapi nang dijapai itu kada batal asal sesama jenis tadi. Lamun pian manggaruakan ampun laki pian, jangankan menjapai kamaluannya, menggatuk tangan laki gin batal kalo. Itu kan berlainan jenis. Nah. Jikalau kanak-kanak sekalipun, nah, sekalipun kakanakan, ya tadi membasuhi anak misalnya, ulah bakamih, behera, tajapai nang itu teh, batal wudu kita. Jikalau kanak-kanak sekalipun, dengan sengaja atau lupa, kita membasuhi kakanakan bakamih itu kan basinghaja tah basuhi, atau misalnya lupa, lupa tu maksudnya kada basinghaja. Kakanakan misalnya, atau anak kita atau cucu kita kada basalawar misalnya, ya Allah, kita bajalan misalnya di higanya, hanya tajapai tangan kita nih akan kamaluannya, batal, tangan kan, walaupun kada basinghaja batal jua. Jikalau dengan tapak tangan lain daripada faraj mayit sekalipun, maka batallah. Sekalipun anu kamaluan mayit, misalnya mamandii mayit kah, atau kada mesti mamandii, ya kalo. Menjapai kamaluan orang sudah meninggal dunia tah, kita batal jua wudu kita. Menjapai kamaluan mayit. Atau ada disebutkan dalam kitab lain pula, anu, ini misalnya anggaplah ini, nah, mustahil jua pang terjadi lah. Kadada pang ulun melihat kamaluannya misalnya tapacul daripada orangnya, gugur di jalan situ. Ai amun siapa ini japai, pian japai, batal wudu pian. Asal masih berbentuk, maksudnya disebut dengan, kawa disebut dengan kamaluan itu. Lain misalnya kaya ini, ditatak orang, dikebiri orang, misalnya ada orang jahat banar, katuju memperkosa orang, lalu hukumannya misalnya ditatak kamaluannya, lalu kamaluannya tu dijamur, ditutuk sampai jadi habu. Itu ngarannya kada lagi namanya kamaluan, dijapai kada batal. Nah, kada lagi berbentuk. Ini misalnya ya tadi masih utuh, masih berbentuk kamaluan, amun siapa ini aja gugur di jalan ya dijapai, batal wudu kita. Nah, kada tahu pang lah ulun kamaluan kambing kada tamasuk lah. Oh ya tadi imbah bakurban tadi, imbah nang bakurban sapi, bakurban kambing, aku handak mintanya jar, itu jar gasan jamu jar. Nah, apa gasan apa nih itu? Ampun sapi. Nah, japai itu kada batal lah, kada batal, ampun binatang itu kada batal. Nah, bolehlah memakan itu, sebenarnya boleh ai pang, cuman makruh. Makruh. Kenapa? Karena itu tempat kotoran, tempat bekas kamih binatang. Tapi mun dibarasihi, dimasaki, ya halal aja pang sebenarnya. Cuman kalau Nabi itu sidin kada mau memakan nang dekat-dekat kotoran gitu. Sidin Nabi itu katuju nang daging-dagingnya yang bagian balikat gitu nah. Itu jauh daripada kolesterol, jauh daripada tempat kotoran binatang. Maka batallah air sembahyang yang menyentuh, dan tiada batal air sembahyang yang disentuh. Artinya nang batal tu orang nang manggatuk. Nang digatuk kada batal. Pian misalnya sama kawan pian kan. Pian sama kawan pian, misalnya pian sama-sama bawudu lawan kawan pian. Anu jar umanya, anu ai jar, gatal banar jar aku ni jar di ni kemaluanku ni jar. Maka tanganku ni kam anu jar. Anggaplah misalnya ngalih, sakit. Tolong garuakan jar. Lalu pian manggaruakan, nah, ya, tajapai nang tadi. Kamaluan tadi. Nah, pian nang manjapai nang batal wudu, kawan pian nang dijapai kada batal. Nang menyentuh nang batal, nang disentuh kada batal. Nah, itu berapa macam? Satu, dua, tiga, empat leh yang membatalkan wudu leh. Nah, mun sudah tahu tu kan nyaman ai. Mun sudah tahu tu. Misalnya terkerja salah satu daripada empat macam ini, batal wudu, ya, handak sembahyang bawudu basah, kaytu nah. Terus, pasal, paslun, atau paslun lah. Ini satu pasal pada menyatakan syarat sembahyang. Kita masuk nih, masalah bab sembahyang. Ini satu pasal pada menyatakan syarat sembahyang dan menyatakan bang. Bang tu ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu. Cuman nang bang ni kena lalakian lah, bukan bibinian. Nang disunahkan tu lalakian. Dan iqamat, iqamat ni ya, qamat dah. Ada bang besar, ada bang kecil. Dan syarat keduanya. Nah, dan syarat keduanya. Syarat, bagaimana syarat orang nang bang tuh? Syarat orang qamat tuh kaya apa? Nah, kena nanti dijelaskan. Katahui olehmu, hai talib. Katahui olehmu, hai talib. Talib tu orang nang menuntut ilmu agama. Bahwasanya syarat sah sembahyang itu anam perkara. Nah, bahwasanya syarat sah sembahyang itu anam perkara. Pertama, mengetahui akan masuk waktu. Pertama, mengetahui akan masuk waktu. Mengetahuinya dengan yakin atau dengan zon. Zon tu sangka-sangka lah. Mengira-ngira, zon tu sangka-sangka atau mengira-ngira. Nah, jadi syarat nang pertama, syarat sah sembahyang itu kita harus yakin dulu masuk waktu sembahyang, atau sekurang-kurangnya dengan sangka-sangka. Lamun kita kada yakin, sudahlah jangan masuk waktu juhur ya. Tahu jua jar. Masuk kah kada, kada tahu jua jar. Sumbayang itu nah. Kada sah sumbayangnya, kada sah. Walaupun pada kenyataannya memang masuk waktu, tetap kada sah sumbayangnya. Jadi hati kita tuh harus yakin. Mun kita ya tahu jua masuk kah sudah ni zuhur, kada kah jar hati kita ni ragu-ragu, sumbahyang kita. Sumbahyang itu kada sah, walaupun kenyataannya kita sumbahyang tu memang di dalam waktunya, tetap kada sah. Jadi perlu apa, yakin. Nah, yakinnya tu bisa kita melihat matahari misalnya, matahari sudah gelincir. Maksud gelincir itu sudah, amun matahari tu buai masih di atas cagat, itu belum lagi masuk waktu zuhur. Matahari gelincir ke sebelah barat baru masuk, walaupun sedikit gelincir, begeser sudah ke sebelah, kalau situ kan timur, situ barat. Tergelincir, maksudnya berpindah sedikit ke sebelah barat baru masuk waktu zuhur. Nah, bisa kita dengan cara melihat matahari. Kalau bahari kan orang melihat matahari karena kada diisi jam. Nah, tapi kalau di zaman sekarang nih lebih modern, lebih canggih, teknologi sudah apa? Sudah ada, bisa kita melihat dengan jam. Atau misalnya ada jadwal waktu sholat yang sudah diatur oleh Kementerian Agama. Waktu tanggal anu, bulan anu, tahun anu. Biasanya waktu sholat ini untuk seumur hidup lah, kada berubah-ubah. Bulan anu, hari anu, tanggal anu, waktu zuhur misalnya jam 12.30. Nah, kita lihati jam kita, oh jam 12.30. Nah, bisa kita mengetahuinya itu dengan kaya itu. Atau bisa jua dengan sebab kita mendengar orang azan di masjid. Dan tukang azannya itu memang terpercaya, jangan bebungulan. Maksud bebungulan ini jam 11 bang sudah. Itu kan kada bujur nih tuh. Terpercaya orangnya, amanah orangnya. Mun kada amanah ya nang belum lagi juhur bang, atau tuntung sudah juhur saja hanyar bang. Nah, itu nang apa? Tukang azan nang amanah tuh inya tepat waktu. Bila tak masuk waktu, langsung diazan, memberitahu waktu sholat. Alhamdulillah kita kan masing-masing beisi jam di rumah. Sudah, ya Allah. Dan mendengar haja orang bang di masjid atau di langgar. Apalagi kan bersaut-sautan di masjid sebarang jua. Orang azan di masjid sini, di langgar situ. Kan tuh itu nang meyakinakan kita masuk waktu sembahyang kita, sah sembahyang kita. Apalagi di HP sudah ada jam. Di HP kan sudah ada jam. Nah, itu. Atau misalnya ada nang memberitahu gitu nah, kita kada mendengar azan, kada melihat. Contoh nih orang nih orang buta lah, orang buta tuli ya pulang, ya Allah, kaya apa inya nang mendengar azan, kaya apa inya melihat jam. Cuman ada nang memberitahu, memberitahu orang digawilnya kah, dipadahkannya dengan bahasa isyarat bahwasanya masuk sudah waktu jam. Nah, maka dia sembahyang. Gitu. Jadi sembahyang di awal waktu tuh memang dituntut di dalam agama, disuruh di dalam agama. Jangan sampai terkeluar daripada waktu. Allah Ta'ala berfirman di dalam Quran, "Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Celaka bagi orang-orang yang sembahyang, yang mereka itu sembahyang apa? Alladzina hum an salatihim sahun. Di dalam sembahyang mereka lupa. Maksud lupa di situ bukan sekadar maranyau sembahyangnya, hatinya ke mana, tapi lupa di situ keluar daripada waktu. Itu pacangan masuk neraka, karena wailun itu artinya jurang di dalam neraka. Wailul lil musallin, jurang maksudnya celaka itu ya, jurang di dalam neraka. Lil musallin, bagi orang-orang yang sembahyang, yang mereka itu sembahyang lupa. Maksud lupa di situ, ia menyia-nyiakan sembahyang sehingga terkeluar daripada waktu. Padahal sembahyang tuh lah. Orang sembahyang tuh belum tentu selamat kalau sembahyangnya disia-siakannya. Maksud disia-siakannya ini, inya lebih mengutamakan mengerja pekerjaan dunia ketimbang kewajiban kepada Allah. Sehingga juhurnya taka asar, asarnya taka magrib, magribnya taka isya, isyanya taka subuh, subuhnya taka zuhur. Keluar terus waktunya, lepas waktunya. Nah, itu celaka. Apakan lagi orang kada sembahyang sama sekali. Nah, padahal kita ini kawa haja malapas gawian kita, kawa haja setumat. Kawa haja setumat. Cuman kadang-kadang ini kita ini koler dan lebih mengutamakan dunia daripada akhirat. Padahal setumat aja jua sembahyang tuh. Kada lawas kada. Paling 5 menit paling lawas. Nah, kawa aja pekerjaan tuh dilapas setumat. Lamun pian begawi, contoh, begawi di perusahaan orang, apalagi orang tuh orang kafir, orang Cina misalnya, dia mengatur waktu kita sehingga kita hendak sembahyang di dalam waktunya, apalagi di awal waktunya kita kada kawa. Gawi terus aja. Kada boleh berhenti, mun kada berhenti pecat. Maka kita lebih baik ampih begawi situ. Masa kita rela meninggalkan sembahyang di awal waktu atau di dalam waktu gara-gara gaji misalnya berapa situ? Gajinya 2 juta sebulan. 2 juta tuh kada kawa menebus kita di dalam api neraka kena di akhirat gara-gara kita meninggalkan sembahyang. Apakan lagi, minta maaf, gara-gara mengatam aja. Mengatam. Tulak misalnya mangatam imbah tangah hari, nah, imbah tangah hari. Tadi sudah mangatam mulai baisukan, bulik jam 11.30, kawa aja sembahyang zuhur di rumah ya lah, di dalam waktunya. Ini kebanyakan kayak ini, tulak pulang imbah tangah hari jam 1 mangatam. Sakalinya jam 3 urang bang, seharusnya kan ini dia berhenti sembahyang asar, tapi diteruskannya mangatam, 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 mangatam sampai jam 4.30 bulik ke rumah, mandi-mandi, mandi-mandi, baju-baju, kada sawat bang magrib. Asar tadi di mana? Han. Ya kalo, padahal kawa aja berhenti satumat. Di pahumaan tu kawa aja sembahyang. Bawa mukena, bawa mukena, bawa karung gasan sajadahnya. Mun kada tahu arah kiblatnya, bawa kompas, nukar kompas. Supaya bila urang bang berhenti satumat, handak bawudu ada aja sumur. Mun kadada sumur, sangu banyu sacirap gasan bawudu. Napa jar awak nang bapaluhan, bapaluhan tu kada najis, boleh aja dibawa sembahyang. Apa jar awak licak-licak tu kada najis, walaupun balicak-licak, walaupun dengan tilasan nang di awak misalnya asal menutup aurat aja, kawa dijadikan mukena sudah. Sumbahyang di galangan, di bantangan, bahasa nyambat tu di pahumaan tu. Apalagi musim katam tu kan kada babanyu, biasanya kada babanyu pahumaan, kawa haja di pahumaannya nah sumbahyang. Jangan sampai diupah berapa sih maambil upah mangatam? Setengah yang paling 50 ribu. Uma ai, relanya pang demi 50 ribu sumbahyang asar taka magrib. Relanya pang. Begitu murahnya kah sembahyang kita dibandingkan 50 ribu nitu? Sembahyang kita itu mahal harganya, lebih mahal daripada dunia dan seluruh isinya. Ibaratnya kalau orang mementingkan akhirat daripada dunia, biar mangatam nitu diupah urang samiliar saharianan, lamun pacangan kada sembahyang, inya kada hakun. Nah, karena berat kena di akhirat siksanya bagi orang yang menunda-nunda sembahyang padahal dia tidak ada uzur apa-apa. Apakan lagi, Bu ai, gawian di rumah aja. Batatapas, apa, manyanyambal, bamasak, apalagi di rumah aja nyaman aja dilapas. Sedangkan di pahumaan aja kawa aja kita melakukan ini, kadang-kadang koler, kadang-kadang apa, wah, ngalih ja mun kada anu, ja mun kada bersih awaknya sumbahyang. Mun handak bersih, timbul habis waktunya. Habis waktunya taka bang magrib, asar di mana gitu nah. Nah, itu perlu dipikirakan. Bukan sekedar dipikirakan ya, diamalakan. Kalau seandainya kebiasaan kayak itu diubah pulang. Diubah pulang. Nah, kalau kita bisi gawian sorang nang kaya di pahumaan tu kan kita kawa aja maatur pahumaan-pahumaan kita. Ya kalo? Nang mangatam kita jua. Ini misalnya kita bagawi di perusahaan urang, urang maatur waktu kita, apalagi yang melarang-larang kita sembahyang, baik ampih ha, baik cari gawian nang lain lah. Soalnya pian lah, biar bagawi di situ pian lah, biar gajinya 10 juta, tapi sumbahyangnya nah tertinggal. Kawa emang sumbahyang kita mun kada, itu gajinya kada beberkah, bahkan ada mengatakan kada halal. Kalau sampai tagawi nang haram nitu, kita begawi tapi tagawi nang haram. Nah, begawi segala, napa nang tagawi nang haramnya? Meninggalkan sumbahyang tu haram kalo tah. Berarti waktu kita mengerja begawi di situ tagawi nang haram, itu gajinya kada halal. Haram jua gajinya. Nah, itu. Jadi itu perlu dipikirakan. Jadi ibaratnya tuh kalau kita berpikir lah, memikirakan nikmat Tuhan nih nah. Tuhan memberi kita nikmat mulai dalam perut ibu kita sampai wahini kada baampihan. Kalau dihitung-hitung, dicatat-catat, kada kacatatan berapa banyak nikmat Tuhan ini sudah kita rasakan nih. Tuhan kada baampihan memberikan nikmat kepada kita. Hinak kayaknya kada suah dihentikan Tuhan. Kalau misalnya semenit, 2 menit di-stop Tuhan supaya kada behinak, kada, tetap aja kita behinak, kada kawa behinak terus. Makan misalnya di-stop Tuhan seminggu jangan makan, kadada, kita makan terus kawa, hari-hari kawa makan, diberi nikmat Tuhan terus. Lalu Tuhan meminta 5 menit aja, jar Tuhan nih. Kada kawa lah kita meluangkan waktu kita. Juhur misalnya, ya Allah, 5 menit aja nah. Hayya 'alas shalah. Itu sebenarnya hakikatnya Allah Ta'ala nang memanggil, bukan tukang azan. Allah Ta'ala nang memanggil, ayo sekarang marilah salat, marilah menunaikan kewajiban kepada diriku. Hasilnya kada gasanku, jar Tuhan, gasan ikam jua. Gasan ikam jua, aku ni kada bahajat lawan ibadah ikam, cuman bila ikam baibadah, ikam jua. Bila ikam meninggalkan ibadah, ikam jua nang ruginya, ujar Tuhan nih. Aku memberikan nikmat kada stop. Masa ikam kada kawa meluangkan waktu untuk menghadap kepadaku walaupun 5 menit? Di mana ibaratnya tu adab kita lawan Tuhan? Ibarat bahasa Hulu Sungai tu, kita tu kada tahu dibasa, kada tahu terima kasih kepada orang nang memberi nikmat kita nih. Kita kada tahu-tahu orang bakiau, kita kada tahu-tahu, padahal nang bakiau ini kan menjamin kita hari-hari rezeki nikmat. Nah, di mana rasa terima kasih kita lawan Tuhan gitu? Nah, itu perlu dipikirakan jua. Dan kita termasuk orang yang mementingkan waktu salat ini dibandingkan pekerjaan lain lah. Nah, dilapas setumat pekerjaan dunia itu. Kawa haja sebenarnya, kawa haja. Bahkan misalnya ada tamu datang ke rumah kita, walaupun tamu ni tamu mulia kah, orang sudah bang, nya kadang-kadang kita asa segan lawan tamu, asa supan. Supan nangapa? Supan bapadah handak sembahyang, kisah kealiman pulang. Dia memang kewajiban. Jadi tamu ai ini minta maaf nah lah, ini sudah bang dah. Lalu handak sembahyang, amun handak sembahyang kita sama-sama sembahyang. Nah, kaya itu. Jangan dangarakan aja anu pandir tamu, tamu ni kada tahu jua orang handak sembahyang. Seorang melayani jua timbul tamu bejam-jam bapandir. Talewatakan. Kada apa-apa kita bepurun, bepurun. Nah, demi kebaikan kita jua, jangan supan masalah itu. Nah, minta maaf lah, ulun handak sembahyang dulu setumat, lamun pian handak nunggu silakan nunggu, nah kaya itu. Orang gin kada mangarasi jua. Pertama tadi mengetahui akan masuk waktu dengan yakin atau dengan zon. Zon, kalau yakin itu kan seperti 100% lo, 100% yakin. Kalau zon ini ya 50% aja. 50% aja, sangka-sangka, menyangka masuk waktu salat mungkin dengan sebab mendengar azan gitu ya, atau dengan melihat matahari sudah tergelincir ke sebelah barat, atau melihat jam di HP sudah jam 12.30 misalnya waktu zuhur. Nah, atau ada yang memberitahu. Nah, maka tiada sah sembahyang seseorang dengan ketiadaan salah suatu daripada keduanya. Keduanya itu yang yakin dan zon tadi. Maka tiada sah sembahyang seseorang dengan ketiadaan salah suatu daripada keduanya. Di hatinya yakin kadada masuk waktu salat. Di hatinya zon, sangka-sangka kadada akan masuk waktu salat. Sumbahyang inya, sumbahyangnya kada sah. Jikalau, halaman 12. Jikalau gugur, maksud gugur tu masuk lah. Jikalau gugur sembahyang di dalam waktu sekalipun. Sekalipun jar sidin masuk sembahyang itu di dalam waktunya. Sekalipun memang nang kita kerjakan tu memang di dalam waktunya, tapi hati kita kada yakin tadi masuk waktu salat atau tidak ada sangka-sangka masuk waktu salat, tetap sembahyang kita itu tidak sah. Tidak sah. Nah, jadi itu syarat yang pertama tadi, mengetahui akan masuk waktu salat lah, dengan yakin atau dengan zon. Nah, kita nih masalah ini nyaman aja nih, kada ngalih lah. Kita mendengar apa di masjid orang bang, ada yang beritahu, nyaman aja lah. Apalagi di masjid ini rutin aja setiap lima waktu tuh ada aja orang bang. Gitu. Ada sebagian masjid pian lah, termasuk di kampung kami, tapi dulu pang, wahini kada lagi. Dulu nang disembahyangi itu kesian jua pang lah, magrib, isya, subuh, itu aja nang sembahyang berjamaah. Adapun zuhur asar orang sibuk begawian, begawi ke pehumaan, sehingga kada terdangar pang. Zuhur asar tuh kada terdangar pang. Itu sebenarnya berdosa deh sakampungan, men. Karena ada yang mengatakan sembahyang berjamaah di kampung itu hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah. Bila tidak ada yang melaksanakan di kampung itu sembahyang berjamaah, maka berdosa sakampungan. Ya, nanti menurunkan bala. Banih kan misalnya rusak, kemarau kah panjang, kebakaran kah. Nah, jadi harus ada di masjid itu atau kalau kada di masjid, langgar di kampung itu ada yang melaksanakan sholat berjamaah kelima waktunya. Walaupun orangnya berduaan aja, imam lawan makmum, supaya melapaskan dosa sakampungan. Nah, karena ada yang mengatakan sembahyang berjamaah di kampung itu hukumnya wajib fardu kifayah. Karena fardu kifayah itu kan walaupun berdua aja mengerjakan, yang lainnya sembahyang masing-masing aja di rumah sudah lepas dah dosa. Gitu. Tapi alhamdulillah di kampung kami sudah lima waktu itu sudah ada, apa namanya, dilaksanakan orang. Karena kami itu di desa pang, di desa lah. Kalau di sini desa jua pian, tapi parasa ulun kaya kota sudah. Napa saraba ada. Saraba ada, pom ada, ya Allah. Ya, kaya di kota itu apa aja nih, duitnya aja lagi nang keluar. Kalau di kampung kami itu kan agak terbatas kebutuhan tuh, kecuali mencari ke jauh ke mana misalnya. Kalau ke mana mencari barang-barang tetukaran tuh. Kalau di sini lengkap ya Allah ya kota. Maka adalah awal zuhur itu apabila gelincir matahari. Maka adalah awal zuhur, awal waktu zuhur itu apabila gelincir matahari daripada tengah langit. Nah, daripada tengah langit. Nah, ini kira-kira kita kada melihat lagi nah, kada pakai matahari lagi nah, kita mendengar orang bang aja melihat. Ini kisah orang bahari nih, kada ada jam kah atau bang ada aja misalnya di masjid, cuma kada pakai mikrofon. Jadi kada kedengaran. Kalau ini kan pakai mic, pakai mic lah, jadi kedengaran aja. Apabila gelincir matahari daripada sama tengah langit, anggaplah di tengah-tengah kan matahari, tetapi sudah bergelincir sudah ke sebelah barat, nah itu baru masuk waktu zuhur. Dan akhirnya, maksudnya habis waktu zuhur, hingga jadilah bayang-bayang sesuatu sama sifat lain daripada bayang-bayang rembang. Nah, kada ngerti ulun lah. Nah, ulun ulangi lah. Dan akhirnya habis waktu zuhur hingga jadilah bayang-bayang sesuatu sama sifat lain daripada bayang-bayang rembang. Ini kaya ini aja lah, kaya ini aja lah. Anggaplah misalnya nang kalau juhur itu kan anggap kita tajak misalnya, kita tajak apa Tunggul, ya, tunggul di bawah terik matahari. Nah, kalau bayang-bayangnya kadada, ini kan, ini benda ini pasti ada ambayangnya di bawah terik matahari, kita tajak. Bila kadada ambayangnya, berarti cagat tuh matahari tuh di atas, di tengah-tengah langit tuh. Itu belum lagi masuk waktu zuhur. Nah, imbah kadada hambayangnya tuh, lalu ada timbul, ada hambayang yang sedikit. Hambayang tunggulnya ada sedikit. Nah, itu berarti mataharinya sudah bergelincir sudah ke sebelah barat. Nah, di situlah masuk waktu zuhur. Masuk waktu zuhur. Sembahyang situ sah. Sembahyang zuhur. Handak mengetahui cara matahari nih. Nah, habis waktu zuhur tadi itu, apa jar? Hingga jadilah bayang-bayang, hambayang nih, sesuatu sama sifat. Nah, ini misalnya nih tunggul. Sakalinya mataharinya pian lah, oh, bergeser, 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 jam 1, jam 2, jam 3 bergeser ke situ lah. Nah, tentunya ini ada ambayangnya. Di ada ambayangnya. Nah, ini benda ini lawan ambayangnya kita ukur, kita rabahkan, kita ukur, misalnya ambayangnya di sini lah. Ambayangnya di sini. Kita ukur, ternyata ambayangnya ini sama ukurannya lawan benda ini. Nah, itu habis waktu zuhur. Habis waktu zuhur. Bila habis waktu zuhur, masuk waktu asar. Apakah lagi misalnya ini tapanjang hambayangnya pada benda ini, bila kita ukur, masuk banar waktu asar, habis banar waktu zuhur. Nah, gitu. Orang bahari itu cara mengetahui, paham ya, pian? Nah, contohnya kaya pian kan di pahumaan, ya Allah, sudah aja masuk waktu asar kada aja, maka jauh lawan masigit, besangu jam kadada, tajak ai, apa tuh, batang gumbili. Tapi jangan batang gumbili urang dicabut lah, batang gumbili sorang jua ai. Tajak. Tapi nang batang gumbili nang kujur jua, jangan babengkok-bengkok. Tajak. Kada usah, atau kada usah ditajak, kita diriakan aja. Nah, ada hambayang, hambayangnya tuh pian cirii dulu di mana ujung hambayangnya tuh, lalu pian rabahakan mulai batisnya nang tancap tuh kita pian rabahakan, pian ukur dengan hambayangnya. Bila hambayangnya ini tapanjang daripada nang tunggul tadi, masuk waktu asar. Bayang asar ya lagi. Gitu. Kaya apa aja mun harinya muruk, mendung, nah, kada tahu pang mun itu, mun mendung tu kada kawa ai melihat matahari. Sangu jam ai, bakira-kira ai. Dan awal waktu asar itu apabila lebih sedikit bayang-bayang, sedikit saja, walaupun sedikit. Dan awal waktu asar itu apabila lebih sedikit bayang-bayang daripada sifat lain daripada bayang rembang. Nah, jadi kada nang bila masuk waktu zuhur tu belum lagi masuk waktu asar, sedikit lah, sedikit dilebihakan sedikit, ada bayang-bayangnya sedikit, nah itu masuk waktu asar. Nah, supaya kita berhati-hati. Walaupun waktu zuhur tu panjang lah sampai ke asar, tetap ai jua kita ni disuruh sembahyang tu di awal waktu. Panjang jua waktunya, jar kena-kena gin, jar. Nah, jangan jua kaya itu. Bagus di awal waktu, ganal pahalanya gitu nah. Ulangi lah. Dan awal waktu asar itu apabila lebih sedikit bayang-bayang daripada sifat lain daripada bayang rembang. Nah, itu terlebih sedikit bayang-bayangnya daripada tunggul tadi. Nah. Dan akhirnya, maksudnya habis waktu asar, Hingga masuk matahari, matahari ini tenggelam. Kalau orang di pinggir laut tuh melihat tuh matahari tenggelam. Kalau kita ini kada melihat, nah, lindung rumah-rumah orang nih. Atau di padang pasir yang luas tuh mau melihat matahari tenggelam sudah. Bila matahari sudah tenggelam, itu sebenarnya melihat kita benar tenggelam lah, padahal matahari itu di situ aja, cuman bumi ini yang berputar, bumi yang berputar, memutari matahari. Cuman melihat kita matahari tenggelam, bila sudah matahari tenggelam, itu habis sudah waktu asar. Lamun handak sumbahyang, sumbahyang qadaan ai lagi, sumbahyang asarnya, sumbahyang qadaan. Contoh kaya ini, sumbahyang nang mana nang didahuluakan jar, mun kita nih ketinggalan sumbahyang asar, masuk waktu maghrib, maghrib kah didahuluakan, asar kah didahuluakan? Ada yang mengatakan nang kita dahulukan mengerjakan sembahyang nang punya waktu itu. Kita tadi kada sembahyang asar lah. Contoh kada sembahyang asar sampai sudah masuk waktu maghrib. Nang mana nang didahulukan, qadaan asar kah nang maghrib itu kah? Nah, ada sebagian mengatakan sembahyang nang mempunyai waktu itu. Waktu itu punya sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib dulu kita. Batuntung sembahyang maghrib hanyar mengqada sembahyang asar empat rakaat. Nah. Imbah tuntung kan kita sembahyang maghrib, sembahyang maghrib tiga rakaat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kada usah bewirid, langsung berdiri sembahyang asar empat rakaat. Kada usah kita bewirid, kena imbah tuntung sembahyang asar qadaan empat rakaat hanyar bewirid. Kenapa? Bewirid hukumnya sunat, mengqada wajib. Nang mana nang didahuluakan? Musia waktu bewirid, bewirid mati, mati, kada tabayari asar. Nah, berdosa. Jadi kita mengutamakan nang wajib daripada nang sunat. Berdiri imbah tuntung assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, berdiri ai lagi sembahyang, sembahyang qadaan asar empat rakaat. Pakai kamat lah. Bebinian pakai kamat sorang. Sembahyang sorangan kamat sorang ya, bagagamat ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Boleh aja kamat sorangan. Sembahyang sorangan binian. Nah, imbah tuntung mangqada asar hanyar bewirid kita. Nah, bewirid berdoa. Gitu. Cuman diusahakan banar tadi sembahyang jangan sampai jadi qadaan. Kita sembahyang qadaan kecuali karena tapalipit, karena ada uzur. Ada kesembahyang di dalam waktu atau di awal waktu. Dan jam berapa dan? Dikit lagi lah. Dan awal maghrib, awal waktu maghrib, nah, masuknya nih. Dan awal waktu maghrib itu apabila masuklah matahari sekalian, bila matahari itu masuk atau tinggalam sebigian, nah, kadada besisa, masuk tuh waktu maghrib. Masuk tuh waktu maghrib. Tinggalam, mun masih ada lagi, ada awaknya lagi sedikit, nah, itu belum lagi masuk waktu maghrib. Tinggalam sebigian mataharinya, nah, itu masuk waktu maghrib. Dan akhirnya, maksudnya habis waktu maghrib hingga syafaq yang merah. Syafaq yang merah itu ada warna merah di sebelah barat tuh. Ada apa? Bila ada masih apa, kelihatan syafaq yang merah itu habis waktu maghrib. Nah, cuman kita ini kada terpakai lagi lah, kada terpakai lagi nih. Kita mendengar orang bang di masjid aja biasanya. Bila orang bang belum. Cuman kalau kita nih, insya Allah rata-rata sembahyang maghrib itu kadang-kadang memang di awal waktu. Kebanyakan. Dan di masjid ini kan yang paling banyak pian jamaahnya maghrib nah. Maghrib jamaahnya paling banyak di awal waktu. Dan awal waktu isya itu apabila hilanglah syafaq yang merah. Nah, bila sudah ada syafaq tu warna lah, warna, ada warna merah di sebelah barat itu, nang bakas nang sinar matahari tadi pang tenggelam. Nah, bila hilang sudah nang warna merah, itu masuk sudah tu waktu isya. Nah, waktu isya. Ulun ulangi lah. Dan awal waktu isya masuk nih. Itu apabila hilanglah syafaq yang merah, warna yang merah di sebelah barat tuh. Dan akhirnya, maksudnya habis waktu isya. Ini panjang waktu isya nih lah, panjang. Dan akhirnya habis waktu isya, maksudnya hingga terbit fajar shadiq. Fajar shadiq. Terbit fajar jar urang. Yaitu gurus yang sangat, apa tuh? Terangnya tuh huruf ta tuh lah. Titiknya aja ada tuh. Yang sangat terangnya, yang sangat terangnya melintang di tepi langit. Karena pacangan matahari handak timbul pulang kisahnya, jadi agak kelihatan agak terangnya melintang di tepi langit. Ulun gin kada suah melihat jua lah, karena tertutup-tutup rumah orang nih, ya Allah. Nah, kada melihat. Dan dahulunya fajar kadzibnya, ada fajar kadzib, hanyar fajar shadiq. Nah, pokoknya kaya itu aja dah. Bila sebelum azan subuh di masjid, asal di masjid itu tepat waktu lah azannya lah. Alhamdulillah di masjid ini tepat waktu terus azan subuh, karena sudah ada yang menjaga. Bila sampai waktu azan, pokoknya bila sebelum azan subuh di masjid ini tepat waktu, itu masih ada waktu isya. Jadi waktu isya itu panjang, jam semalaman, jam 3 masih ada waktu isya, jam 2 masih ada, jam 4 masih ada, waktu sahur masih ada, waktu batahrim itu kan masih ada lagi. Ya arhamar rahimin, irhamna. Ya. Itu belum pang kalau kita. Itu masih kawa waktu sembahyang isya situ. Warhamna wa'afina wa'fu anna. Ya. Bijahi Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Itu ada orang batahrim. Salatus subuh. Nah, itu bang tuh orang tuh. Bila orang bang subuh habis aja itu waktu isya. Waktu isya panjang. Melintang di tepi langit dan dahulunya fajar kazib, yaitu gores yang lanjut, yang panjang, kemudian mengiringi akan dia oleh kelam. Kelam tu gelap. Nah, kira-kira. Dan awal waktu subuh itu yaitu terbit fajar shadiq. Kada saya, kada betul seberapa jauh melihatnya fajar shadiq ini, pokoknya bila bang waktu subuh nah, oh iya toh, sudah. Ya, orang bang di masjid, bangnya tepat waktu lah subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Situ pian langsung sembahyang subuh. Boleh masuk sudah. Kada nang mahadang orang kamat di masjid kah? Orang kena aja dulu jar, kenapa jar? Orang tuntungan bang dulu jar, hanyar orang Ya Hayyu Qayyum tuntungakan, hanyar kamat, hanyar suang sembahyang ya. Nah, kada mesti itu bila orang bang, bang, asal tepat waktunya, boleh pian sudah sembahyang di rumah, handak sembahyang dahulu. Nah, tapi mun handak sembahyang berjamaah di masjid, ya mahadang orang tuntung Ya Hayyu Ya Qayyum, mahadang orang tuntung kamat ai. Nah, itu. Kalau misalnya pian handak tulak ke pasar, misalnya Allah subuh-subuh pagi-pagi nih handak menukar nang tamurah misalnya. Oh, jadi sembahyang badahulu, maksudnya sembahyang di dalam waktunya jua, sembahyang agak cepat, agak di awal waktu orang bang subuh. Hanyar misalnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belum tuntung jua lagi orang kamat, cuman orang bang sudah. Belum tuntung orang selesai bang. Sembahyang aja, Bang. Sembahyang sudah masuk waktunya. Nah, imbah tuntung sumbahyang lalu pian ka pasar nukar apa yang misalnya handak pagi-pagi. Nah, itu kada apa-apa sudah masuk aja waktu subuh. Nah, dan awal waktu subuh itu yaitu terbit fajar shadiq. Dan akhirnya, maksudnya habis waktu subuh hingga terbit matahari. Bila timbul sudah matahari, di urang bahari matahari tatawa sudah, habis sudah tu waktu subuh, satumat haja waktu subuh tu lah. Bila bangun jam 6.30, handak sumbahyang, nah, jadi sumbahyang qadaan jar kita. Sumbahyang qadaan. Padahal waktu barabah di tilam tadi, mendengar aja urang pang. Bangun aja sebenarnya, babuncirak aja, cuman belum bangun awak, mata bangun aja. Sakalinya jatuh aja, guring pulang. Dan ia kada yakin pacangan bangun lawan sumbahyang subuh di dalam waktunya, maka guringnya itu berdosa. Guringnya itu berdosa. Misalnya kalau "As-salatu khairum minan naum" di masjid nih, mendengar telinganya, "Oh, subuh pang sudah," jar dalam hatinya. "Ah, guring pulang aku," jar. Tapi inya kada kawa menjamin pacangan bangun di dalam waktu subuh nitu. Cakanya kawa menjamin, "Ah, guring aku satumat," jar. Lalu diandak ai alarm. Guring 5 menit nah, jar. Lalu diatur ai alarm di HP. Guring. Pas 5 menit bebunyi alarm, bangun. Nah, itu guringnya tadi kada berdosa. Karena inya kawa menjamin pacangan kawa bangun di dalam waktu subuh. Ada usahanya. Atau bepesan lawan laki abahnya, "Kena lah, sebelum habis waktu subuh ulun garak nah sumbahyang subuh di dalam waktunya. Mau ngantuk banar nah." Misalnya tuh, malam tadi nonton bola misalnya, oh, ibu-ibu nonton bola, nah, Piala Dunia misalnya, ya kalo. Misalnya nih. Nah, tapi kalau misalnya kadada usaha, kadada minta garak lawan urang, kadada membunyikan alarm, oh, guring kita. Kada kawa menjamin pacangan bangun kena mengerjakan subuh di dalam waktu, guringnya itu berdosa. Sampai kita keluar waktunya berdosa. Nah, jadi bagus bila kita mendengar orang azan subuh tuh, bangun satumat, sembahyang, imbah tu guring ha pulang. Kada berdosa lagi guringnya, tapi guring subuh tuh kada bagus pang guring subuh tuh. Jar urang mawas fakir, fakir, fakir harta. Lihatilah, ayam tuh kadada lagi inya mamader ya Allah. Ayam, burung inya bila bangun, bangun ai inya, kada mamader inya. Nah, inya burung sudah nah tulak bagawiannya mencari nafkah surang, apa guring aja lagi. Nah, handak guring itu kena pas tuntung imbah nang waktu asar tuh, hanyar handak guring silakan aja. Nah. Ini kalau ibu-ibu nih, ulun yakin pang ibu-ibu nih kadada nang malandaunya lah pinanya. Soalnya banyak tanggung jawab di rumah, mau nyapu ini, ini, bamasak gasan laki, macam-macam ai. Nya kebanyakan itu pina nang maulir ini lelakian, apalagi pemuda. Pemuda, lelakian, apalagi nang belum bebini, pina maulir, malandau sampai jam berapa, jam 10 bangun. Nah, ibaratnya tuh bahasa kasarnya tuh tidak menyongsong masa depan, masa depannya suram kalau katuju.